Hai ripengrang, rimchaksotaia video-ona, namtokengakonba mo sakantian, nikemina ia video-ode mija ka·atgipa tong·saniko ka·atengamo, question number 5 ong·aha da·ode, mija question number 4-ko ka·atachim. Nikemina ia video-ni ja·manode anga textbook-oniko a·bachenggipa chapter-oni dingtangmancha name skiatgenok. Class 10 student, class 9 student-rangna uiatbo, bang·a manderangan ia channel-ko ma·sikujaenggenmo. Bang·a student-rangan tuition ra·e tangkasa bon·aia, indiba bon·chot da·ode mark namgija man·aiamo. Unigimin ia channel-ko dingtangmancha study ka·angaode namgipa marks-rangko man·gen ine ka donga. Maina bang·a school-rangon namgipa teacher-rangko man·jamo. Unigimin ia channel-ko anga tariata. Unigimin class 10 student ba class 9 student-na dingtangmancha anga skigen ia channel-o. Kitap sokbaha, unigimin kobor on·rikrikbo sakantina. Jakode namgipa marks-rangko man·pachinamo. Bang·a A·chik chadamberangan matric-rangoba mathematics-o fail ong·ronga. Mathematics fail ong·jokon bilongen namja mikkangchina, future bilongen namjamo. Angade arts ra·gen, mathematics fail ong·oba cholegen ine bang·arangan chanchian, indiba ian bilongen gualani ong·a. Maina mathematics dongjajokon nang·ni future bilongen namja. Chonbegipa exam-ko sena mangmangba mathematics nangaia da·ode, jekai TET-rang sena ong·ja, maina gimik exam, mai dakgipa exam-ko na·a mathematics gri da·o segen. Mai dakgipa kamko na·a mathematics gri man·genmo. Man·chongmotjoa aro an·chingni chasong mikkangchide mai dakgipa exam-rangkon sena nanggen, chonbegipa kamko ka·na mangmangba. Unigimin angni advice-de ian mathematics-ko name learn ka·pabo je A·chik chadamberang poraiengamo. Unigimin mathematics dongjaode ong·nan amja gita dakaiaha an·ching chasongode. Unigimin mathematics-ko name learn ka·pabo aro angade man·ja inemina donna nangja. Man·gija mangmangba man·angaigen jotton ka·ode aro school-rango name skijani a·selsa, ma·sijani a·selsa bilongen rake nika. Mathematics-an gimikna, gimik subject-na bate nombatsranggipa ong·aigen ma·sijokode. Na·a gipin subject-koba poraine sikpilgija mathematics ra·nakon ka·e rona siken. Mathematics-de gipin subject-rangna bate bilongen altua. Na·a niamko ma·sijokode porainaba nangja. Na·a aro niamko ma·sijokode pangna jolnaba gualja. Mo, unigimin gisik nange study ka·giparangnade mathematics bilongen altua. A·bachengana question-ko, question number 5. Question number 5 mo. The circumference of two circles are in the ratio 2:3, then find the ratio of their areas. Question-ni miksonganide, circle ge·gni dongana, aro circle ge·gnini circumference-ni ratio-ara 2 aro 3 na, 2:3 na. Indide, find the ratio of their areas. Indide, uamangni area-ni ratio-koba am·bona. Da·ode, ratio ingipara maiko ratio ine mingachim, saobadegipa ma·sikujanaba donga. Ino anga mesokatchina ratio-ko short dake. Ja·mano anga tale skigen ratio-rangni giminba, indiba ianode anga kan·dike mesokatenga. Suppose X is to Y. Ia dot ge·gnigipako ratio ine aganane. X is to Y equals to 2:3. Iko is to ine poraia. X is to Y means the X ratio Y mo equals to 2:3. Ia dot ge·gni dake saltonggipakon ratio ine agana. Ia X is to Y-ko indakeba sena man·a. X divided by Y equals to 2:3-ko 2 by 3 dake sena man·a. Ikon ratio ine agana ne. Ia ma·sigijagiparangna on·tisa talatasan ong·aia ratio maichim. Indiba ma·sigiparangnade nangjoamo. Aro ja·mano anga iko details skigen. Da·ode skiangjoha ratio-rangni giminde. Da·ode question-ko nitainaha. The circumference of two circles are in the ratio. Da·ode circle ge·gni donggen, two circles ine aganenga. Da·ode circle ge·gni donganino. Ia ge·sa circle. Aro ia ge·gipin circle 2:3 na. Unigimin ia 2, ia 2-nide ia chonbatgipa, 3-nide ia dal·batgen on·tisa. Da·ode ia chonbatgipa circle-ni radius-ko R1 ine chanchibo, aro ia dal·batgipa circle-ni radius-ko R2 ine chanchibo mo. Da·ode iani circumference mai ong·gnok? Iani circumference-de 2 pi R ba mo. 2 pi R, R-de ino mai R1. Iani kon·dulgipani ro·anide ba circumference-de 2 pi R1 ong·gnok. Ia dal·batgipaniba apsan daken 2 pi R, iano R-de 2, unigimin R2. Da·ode iani area-ra mai ong·gnok? Area-de ong·gnok pi R square ba mo. Area of circle-de pi R square. Da·ode R-de ino R1, unigimin pi R1 square ong·gnok. Da·ode ini area-ba maichim pi R square. Indiba ino R-de R2. Ia chonbatgipa circle-ni area-de pi R1 square ong·jok, dal·batgipa circle-ni area-de pi R2 square ong·jok. Da·ode R1-ara ong·aha ia chongipa circle-ni radius, R2-ara ong·aha ia dal·gipa circle-ni radius. An·tangtangchi angni explain ka·ako ma·sirikengamo mo. Da·ode question-chi batainaha. Solution. Da·ode question maiko agana, nitainaha. The circumference of two circles are in the ratio 2:3. Means de, chonbatgipa circle is to dal·batgipa circle-ni circumference equals to 2:3. Means de, according to question. Question-o on·sogimin gitade maina, ia chonbatgipa circle-ni circumference de maichingno 2 pi R1 is to dal·batgipa circle-ni circumference maiching 2 pi R2 equals to batana 2:3 na. 2:3. An·tangtangchi ma·sirikengamo. Maini agana circumference of two circles are in the ratio. Da·ode iara ong·a circumference, iaba ong·a circumference. Iara chonbatgipa circle-ni iani circumference, aro ia 2 pi R2 ong·a ia dal·gipani circumference mo. Da·ode ia ge·gni circle-ni circumference-ara baita ong·ana 2:3 na, equals to 2:3. An·tangtangchi ma·sirikengaha. Da·ode da·siangni a·bachengao same mesokgipa gita da·ode mai dakna man·gen iko. Da·ode iko divided by-ni form-o sena gita man·gen. 2 pi R1 divided by 2 pi R2. Name nirikpone, ia ratio-ko divided by-ni ba division-ni form-o sejok. Equals to, apsan dakenikoba 2 divided by 3. Mijao angni skiako complain ka·engachim ka·sine skibo nimina, skiode ta·rakangayamo nimin ka·sine skina joton ka·gen. Da·ode kosakchi numerator 2 pi donga, ka·machiba exactly 2 pi donga. Direct cut ka·jabo. Suppose iano x, 2x divided by 3x dakomo, iano x x-ko cut ka·atebo, iko ja·manode 2 by 3 dake seatabo. Exactly apsan variables ba number jeba ong·china. Kosak ka·ma exactly apsan dongangode iko cut ka·na gita man·a ne. Ikon gisik ra·bo. Iade idea on·atengasamo. Da·ode ia iko arrange ka·ate ong·ode 2 pi 2 pi cut ong·jok dongjajok, kosakchi mai donga R1 divided by ka·machi mai donga R2 equals to kosakchi mai 2 divided by 3. Man·jok. Da·ode ia ratio of R1 R2-ko man·jokmo. Ia dal·batgipa, ia chonbatgipa circle-ni radius is to dal·batgipa circle-ni ratio mo. Iko radius-ni ratio-ko man·jok 2:3. Da·ode maiko ine find the ratios of their areas ine agana. Indide uamangni area-ko am·bojokna. Maike am·gen? Da·ode ini area de iaba mo pi R1 square aro ini area de pi R2 square. Da·ode bisongni ratio-ko am·bona. Ratio means the ratio of their areas means the pi R1 square divided by pi R2 square equals to baita ong·gena. Iko am·bona question-ni miksonganide ikosa am·na gita aganenga. Find the ratio of their areas means the ia dal·batgipa, chonbatgipa circle-ni area is to dal·batgipa circle-ni area equals to baita ong·gena. Ikosa aganenga ne. Da·ode iako am·na skangde, iako skanggipa see ra·chengna step-sa R1 divided by R2, iko square ka·ode left side-chi square ka·ode baita ong·gen. Iko square ka·na man·genba mo 2 divided by 3 whole square. Da·ode implies da·ode R1 square divided by R2 square, kosakchiba square, ka·machiba square equals to 2 square means the 4 divided by 3 square means the 9 ong·jok. Da·ode area-ni formula-ko jakkalangino. Therefore, the ratios of their area equals to mai ong·geno pi R1 square divided by pi R2 square. R2-ko agre chel·ataha R2 square mo. An·tangtangchi ma·sirikenga. Da·ode question-o am·na on·gipako an·ching iano formula sejok. The ratio of their area. Da·ode pi aro pi dongtaia. Kosakchi ka·machi apsan nikmin cut ong·taia. Da·ode kosakchi mai donga R1 square divided by R2 square equals to, da·ode R1 square by R2 square, da·si an·ching iano am·e man·jokbaia. 4 by 9, 4 divided by 9. 4 by 9-ko maike sena man·a? 4 by 9-ko sena man·jok 4 is to 9. 4 is to 9 ong·jok. 4 by 9-ko da·sio angni mesokman·gita 4 is to 9 dake iako ratio seeskana man·a. Therefore, the ratio, RATIO, ratio of the area, their area equals 4 is to 9. Ian answer ong·aijok. An·tangchi ma·sirika bilongen altubegipa mo. Altuaba, ian bon·aiha bini photo ka·e watatgipade, click ka·e watatgipade. Dakemina, re·baenggipa video-onide gital topics-ko skiatskagen mo, name skiatgen, a·bachenggipa chapter-oni bon·jolpile skiatgen, 9, 10-naba, aro gisep gisepo tricks-rangkoba skijolgen mo, mai dake short simplification method-rangko aro multiplication tricks-rangko, addition tricks-rangko, mai dake ta·rake calculate ka·na nanga, shortcut method-rangkoba skijoljolgen mo, aro SSC-naba mathematics-ko skie roatgen gisep gisepo. Re·anggipa bilsirango sokbagipa topics-rangko mo question paper-rangko nigrikemina. Mitamrang comment ka·enga da·ning SSC-nikoba mathematics-ko skiatbo inemina. Man·aigen mathematics-kode indiba gipin GK-rangkode angaba man·jamo maina GK-rangkode an·tangba bilongen study ka·chengna nanggen. Min GK-rangkode an·tangtang na·simangba study ka·na gita man·a. Min class 10, 9 student-rangna uiatbo aro class 8 student-rangba iako nie rosona gita man·aigen mo. Mikkangchina advance soemina. Aro chonchongipa bi·sarang mangba iako niemina rosona gita man·aigen aro mitamrangde, A·chikrangde science ra·dakpilgiparangba class 11, 12-rangba man·an man·ja class 9, 10-ni mathematics-rangkon solve ka·na dakgiparangba nina gita man·aigen. Iasan da·alni video-de, dakemina re·baenggipa video-de gital topics-rangko a·bachengaskagen mo. Mitela sakantikon, nisoenganina.